Ca rɔ ben da̱a̱k. Ay ɣöö mɛ ruac kɔn ɛ ja̱ŋ rɛydɛ. Ji̱ Equatoria rɛydɛ. Bɛrɛ rɛydɛ. Jɛbɛ ja rɛydɛ. Ji̱ Equatoria ni ka rɛydɛ kɔn thi̱n. Mi jiök yɛ kɛ jɛ ɣöö da̱a̱k kɛ nhök ay ɣöö kɛ riɛk. Ko ay ɣöö mi wee mi go̱rkɛ mi ba jek thi̱n mi ba cam thi̱n ca bä ka̱m yɛ Nuääri. I̱ kɛ ɣöö kuäärɛ Nuäär ni ɣöö ba ka̱m nɛy diaal including Kiir. Mi ti mi gɔaa mi ci ɣa̱c ɣöö nöŋ mi la kuän kä Junub. Ba kɔn cam a jäŋ kɛ nhiam kɛnɛ jɛpɛ kɛ bɛr kɛ ji̱ Equatoria banɛ bi jɛn kɛ jɔk kɛ kum Junub. Ciɛ Nuäär. Ɛn ɛmɛ lät kä Junub thilɛ mi kun Nuäär benefit. Liɛŋɛ yɛ gɔaa kɛ ɣöö ka̱n yɛ ŋi̱eec yɛ nɛy Riɛk Macar. Mi lät ray ɣöö thilɛ mi kun Nuäär benefit thi̱n. Mi tëëkɛ benefit thi̱n banɛ jiäk kä ji̱ jiɛn nɛy diaal. Again kumɛ ay ɣöö mi Riɛk Macar luŋ walɛ. Dee lɔ move on. Ca dee mi Riɛk Macar liwɛ kɛ ɣöö ciɛ kingdom. I̱ ba wä nööni man thuk gatdɛ ni ci wä lam. Ba ben ka̱n ka ji̱ kɛ ɣöö duŋ Nuäärä. Ciɛ duŋ Nuäärä. Dee kɛ dho̱l Warap ka̱n dee kɛn la̱th thi̱n. Dee kɛ Yaw Yaw ka̱n dee kɛn kuany rɛydɛ. Dee kɛ Wulony ka̱n dee kɛn kuany rɛydɛ. Dee kɛ Kiir no̱o̱ŋ dee kɛn la̱th thi̱n. Dee kɛ Wani Gat no̱o̱ŋ dee kɛn la̱th rɛydɛ. Ɛn ni gat kä thi̱k ti puɔt pɛm mi kɔn da̱p. Dee kum ay ɣöö dee kɛp. Mi ti gua̱c Riɛk Macar thi̱n. Ciɛ mi cɛ step down by all means. Anything mi cɛ go̱o̱r rɔ mi cɛ resign. I̱ cɛ thuɔ̱k kä politic kɛ ɣöö cɛ di̱t. Dee wä no̱o̱ŋ nyam nyam. I̱ jɛn diaal kuäär ay ɣöö cɛ ram mi di ay ɣöö ku lɔ pɛl. Mi Riɛk Macar jiɛɛn. Ciɛ di ŋut kä ay ɣöö. I̱ jɛn jiök yɛ da̱a̱k kɛ nhök kumɛ kɛ nhök Riɛk Macar. Ko̱ mi ti ɣa̱c ɣöö kui̱ Riɛk Macar. Run mi Riɛk Macar li̱w. Cäŋ di jiɛn kä ay ɣöö. Kiɛ di ay ɣöö di yɛ continue. Di yɛ continue. Ko̱ kumɛ. Okay, kä mi di yɛ continue ca bi kuany ni ji̱. Ba kuany ni dho̱r Gogrial. Cäŋ bi lɔ jiɛn kɔr kä a ja̱ŋ kuany. Mi wi̱i̱ jiɛn thi̱n ko̱ ya ja̱ŋ kuany, that mean nhɔk ni puɔ̱ny Riɛk Macar ci nhɔk ni kum ay ɣöö. Nyuur yɛn wi̱i̱ mac te yɛn wi̱i̱ mac. Jɛn kɛl bi yɛn a ŋa̱c. Ɛ jɛn a nyiɛɛr ay ɣöö. Ciɛ lo̱ŋ ni Riɛk Macar lo̱ŋ ni ay ɣöö. Ko ay ɣöö ciɛ taŋ gi̱ny ciɛ näk. Cikɛ yieth kɛn kɛ ruec duäl. Cɛ yieth kɛ ci wä kä mac wut gaa jak ca juic kɛ ko̱r. Ɛ ci ruac. Cɛ yieth kɛn Wulony. Ɛŋu yieth kɛ nɛy ti mi ram raan. Why? Ɛ jɛn ɣöö di kɛnɛ yɛn la̱th thuɔ̱k ay ɣöö. Ay ɣöö kum Junub. Cäk näk ɛ cu lam rɛy dɔ̱ŋ ŋuɔ̱t ɛ kum move on. Kä run ram ɛ näkä ɛ jɛn ba kuany la kuäär ci bi lar ni wee ɛ cu lam näk cieŋ i̱ ciɛn ɛ go̱r kiɛ i̱ gat jäpɛ i̱ cɛ wä ben thi̱n nɔ mi ya yɔ ben kä nyin ji̱ cupä. Ci wä jiɛn jɛn kä ay ɣöö thilɛ bi jɛ. Ciek pay jiɛn dä, ciek pay jiɛn ɛ ciek ja̱a̱n nɛmɛ. Man thuk gat dee Riɛk Macar cɛ kuany la kuäär ma pay kap piny kiɛrɛ. Governor Equatoria ran ay ɣöö. Ti ŋa ran thi̱n Nuääri. Governor Rial ni ran dun ni ji̱ ɣäl ay ɣöö. No. Okay, why? Yɛn a yɛ gɔaa ay ɣöö ciɛ dun Nuäärä.